Omukoro ogu gwaba guri abeebembezi ba Mbarara City hamwe n'abashuubuzi gwatandika n'okubyara emiti ahagati y'etauni. Robert Mugabe Kakyebezi ori Loodi Meeya wa Mbarara City yashoboorora omugasho gw'okubyara emiti n'okurinda eby'obuhangwa. Naabagambira omuti munywani w'omuntu orikuhererukayo orikukirayo n'omuti. Munywani w'omuntu orikukirayo n'omuti. Nikimanyisa ki? Omuti nigwo turikwihamu omwitsyo ogu turikwitsya. Ha! Hati ogwo naakwata kiro ya oxygen erikuruga omu miti naagyoha omu bihaha. Kakyebezi yayongyera yasiima abantu ahabw'okushashura omushoro ekikorwa ekireetsire entunguuka omu rurembo. Kandi nabwo niinyenda kubasiima abashuubuzi mwebare kushashura emishoro. Ahabw'okuba ku ekubaire etariho titukakukozire nokuru tutaine sente z'okukozesa. Godfrey Katongole ori purezidenti wa Uganda National Traders Alliance kandi owaaba ari omugyenyi mukuru yaashaba gavumenti okureebeka ngu yaagarukamu ebizibu byabo. Twetaaga tubeerewo awo nga mututeekerateekera musobole okumanya bye tuyitamu like bw'oba oyongeza import duty Bw'oba oteekateeka values engeri gye zirina okukolebwamu, ndowooza wandisoose n'omanya import duty gw'ogenda okwongeza ku ngoye agenda kumpisa atya? Ngenda kusigala mu bizinesi oba ngenda kugwa? Kiki kye twetaaga? Arikukurira eby'obuhangwa omuri Mbarara City ninga Environment Officer, David Sancho Nuwagaba yashaba abantu obutabyara miti kwonka kureka batanaganagana kasasiro ahi bashanga. Era aha ky'okubyara emiti kyonka ahabw'okuba environment erimu ebintu bingi harimu n'eky'okureeba ngu titwanaganaga kasasiro. Hariho okunaga kasasiro omu myara ninga aha muhanda ekyo nakyo n'ekintu eki naanishaba nk'abashuubuzi aba Mbasiita mutukwate. Tureebe ngu twaguma nitugamba n'abantu baitu ekintu ekyo twine abarakorekitinga kasasiro, hariho ab'okunaga kasasiro, hariho ab'okunaga obucupa. Aha izooba rya Labour Day na Mbarara nakyo yakijwekamu bakikora balonkinga baza kutandika kwonka nitushaba munonga eminyeeto eize egume netaaha omu bintu nk'ebi. Simon Sezi, ori chairman w'abashuubuzi omuri Mbarara City yaagamba aha bizibu ebi barikurabamu nk'abashuubuzi. Hati haine eki barikuba nibagamba ekyabaire kihangire ngu bino byebiruma abayaayi. Ati byebiruma abasuubuzi ba Mbarara bino byengenda okwogera. Nja kwogeraku ebitonotono Mwami Purezidenti ebindi n'okubishanga omwe. Eky'okubanza nikikwatagana n'omushoro. Omushoro ogwo ogwo ogwari omu maisho abari abo aba tax collectors abo department ei bakurugamu teri clear mu town omu. Ori Deputy RCC wa Mbarara City North Jacqueline Kankunda aha mukoro nigwo gumwe yashaba ofiisi ya Mbarara City Council okureebeka ngu batebeekanisa Independence Park obwahati ebaire omwanya gw'abashuma. Issue ya Independent Park We have complained a lot about the Independence Park hati ebaire omwanya gw'abashuma so we want that place clean nabwo tuteme emiti tugushemeze abagyenyi baitu n'abantu abandi ab'omu city baaba nibenda kuza ku relaxinga bashume ahaifo bakorereho ebi barikwenda so that is the beauty of the city we want your lordship your sorry your worship mayor. Omukoro ogu gwaba gwemereire aha muramwa gw'okureebeka ngu Mbarara City yaaguma eri green. Amakuru aga gaashakwa Susan Arinomukisa ahabwa Tayali West omuri Mbarara.